Hi. Oh, production manager बिथाङा बिनो. Hello. Awesome shoot, awesome day, awesome weather. आच्छा. नै ओरै फैलाय बेयाव आंखौ भिडिअ खालामदो नैजौल' सेरना होदो मोनसे दा दे आं बेनिफ्राय फैबा बिदि? औ दे मेगनच आईना बिरपा जाबाय गोसोआबो साला मोना जाबाय मेगनच आं sao mà ra nữa Not waste time. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.